alunggel pa chu ihetpeh lou diu. Itobanga ngaichat pa chu ihetpeh lou diu. Igelkhoh nau hi sang lou ding ahi. Ineo jep lai chun, inu ipa koma thil ideichat na le, thil khat eibolpeh ding idei ahile, inu ipa iti kisuh lunglhai le, inu ipa chu ipi bol leng alunglhai in, alunglhai hon jou teng le, kasei hi eibolpeh dem ti hi akigel jin. In hetheng ding ham, ipi bol ding ham, asei u chu, asei masang uvin akibol in, asei jouse u jong akibol in, akibol chai teng leu chun, idei ingai chu inu ipa koma kasei in. Henu hepa, chi kadeichat e, chi neibolpeh in, chi neichohpeh in tin akisei ji. Akisung lunglhai masan chutah le ideichat ingaichat ho chu akisei ji. Abang kom le khatvei, thil khat neichohpeh in ahilou le, inu ipa koma thil khat neichohpeh in ahilou le, thil khat neibolpeh in tia anop lou teng jongle, anop teitei na ding chun akikiphin in, akikap in, eibolpeh tah a chun akikiphin jin, akitao, akitao, akitao jing hile, ajona ding le eibolpeh jiuvin. Tunin jong taona a ikilamkaina diuva, nataona chu itobang ham? Nataona, Christian hinkho, Pathen cha khat nahina, hiti chan pa koma taona nahin man a kona, ijat vei nataona asan a, ijat vei hi ama kom lhung thei dinga taona naman a, ijat vei hi Pathen in nataona nahetpeh lou ham? Tunin Pathen thu a chomcha ikihoulimna diuvin, Pathen lungthim tongkha a taona ti thupi mangcha in ikihoulim diuvin kadeisah in. Pathen lungthim tongkha a taona ti mangcha in ikihoulim diuvin kadeisah in. Eiho seihat vang, eiho bolhat vang, eiho chomkhat vanga chu Pathen in itaona diu, itaonau asan ding jong ahipon. Pathen in khatvei le henge tin itaonau eisanpeh uvin, khatvei le no tin eisanpeh uvin, khatvei teng le wait, ngai jing tin eisanpeh uvin. Hijongle tunin iti lamdol a Pathen in nang le kei taona eisanpeh jing ham ti chu iheuvin. Hijongle tunin Pathen lungthim tongkha chan geiya taona ti thupi a ikihoulimna diuvin, 2 King bung 19 chang 14 apat chang 19 chan chu khatvei na simdoh uhitin. 2 King bung 19 chang 14 apat chang 19 chan chu khatvei na simdoh uhite. Chang 14, Sottol miho khutna konin Hezekiah chun lekhathot chu akilah in asimin ahi. Chujouvin Hezekiah jong chu Pakai houin lama ache tou paijin, Pakai angsunga alekha sut chu agalhanglhan ahitai. Hichea hin Hezekiah chu Pakai angsunga ataovin aseitai, Vo Pakai, Israel Pathen, cherubte chunga laltouna toupa, vannoi leiset lenggam kijatpi dinga Pathen kiti chu nangma changseh seh bou nahi. Nangin van le leiset nasem ahi. O Pakai, nanahang hin don lang, kho hin ngaijin. O Pakai, namitte neihasah in lang, hin vetemin. Chutengle, hingjing Pathen totthangna dinga Sennacherib thusei ho hi ahin thuthot chengse hi vetemin. Vo Pakai, tahbeh lhongin Assyria lengte namtin vaipi hi asuhgam uva, agam jouseu jong anehchai jou ahitai. Chujongle apu doi, apa doi jouseu jong meija ahalvangpeh sohkei jou ahitan ahi. Ijeh inem itile hicheho hi doiboh ahiuvin, Pathen ahipouve. Mihem khutsoh thing le songa kisem jeng ahi. Hiche jeh a chu hitobang Pathen lim semthu doi ho hi kisugam soh ahitauve. Chuti ahijeh chun tun, Vo Pakai ka Pathen u, nahenga katao ahije, hiche Assyria lengpa khutna kona hin keiho hi neihuhdoh teitei jin. Chuti henlang hile leiset lenggam jouse hin, O Pakai, nangma sehseh bou Pathen nahi ti ahedoh thei diu ahi, ati. Athutheng simlou Pathen in eimalsom tauhen henlang. Hichea imu chu ipi ham itile Hezekiah lengpa taona ahin. Hezekiah lengpa taona ahin. Hezekiah lengpa hin Assyria lengpa hin Juda te hi, Israel te hi gal a ana satna, ajo jou kei jouva hi, Juda te koma hi, Juda lengpa Hezekiah koma hi, gal ahin bol ahin. Bung 18, bung 19, achunglang chu, chang 14 chunglang chu isim a le akimun. Hezekiah lengpa hin, Assyria lengpa koma, nei khongai jin, Gal kei dinga gal nabol chu khongai jing lang hin. Chamna a dinga ipi ham kapeh thei jouse, nasei jouse penge tia hi ana sei ahi. Asei in hiche ahin, hiche Assyria lengpa hin, hiche akinopto hon dungjui chun aman, Hezekiah lengpa hin hoina sana dangka ana sem ho jouse, hoina um ho jouse aladoh in apeh in, hiche jouva chu hiche Assyria lengpa hin Hezekiah lengpa, Israel te, Judah te, Judah douna hi, hiche kal hi ahin bol kit ahin. Ahin bol ahin. Hichea lekhathot ahin neina chun, alekhathot chu bung 19 chang 10 a pat chang 13 chun akisun in khatvei kahin simdoh nom kit in. Bung 19 chang 10 a pat chang 13. Nahon Judah lengpa Hezekiah jah a chun hitin nasei diu ahi, nakingaina na Pathen chu kileplhahsah dan lang, Jerusalem hi Assyria lengpa khut a kipedoh louhel ding ahi, tia athutep chu kineppi da jengin, vetan, nangman gamtina Assyria lengte chaloh thilbol, athilbol u hi najahsa ahitai. Gam jouse hi asuhgamhel ahitan ahi. Chutile nangma hi huhdoh dinga naum jou mong ding hinam? Namtin vaipi hijat hi a Pathen u chun ahuhdoh mong hija, kapu kapaten asuhgamsa Gazan ahin, Haran ahin, Rezeph ahin, Tel-Assar a cheng Eden mite ahiuvin, a Pathen uvin ahuhdoh nam? Hamath lengpa hoija umta, Arpad lengpa hoija umtam? Sepharvaim khopia lengpa hoilam va hita a, Hena lengpa hoija umtam? Chule Ivva lengpa hoilam va hitam, agatin ahi. Pathen lungthim tongkha a taona imanna diuvin amasapen tah in lungthim kehkhum a Pathen kom ibel diu angai ji. Chuchu bung chang 14 na akin in. Lungthim kehkhum a Pathen bel ding. Chang 14 na chun, sottol mi ho khut a konin Hezekiah chun lekhathot chu akilah in asimin ahi. Chujouvin Hezekiah jong chu Pakai houin lama ache touvin Pakai angsunga alekhasut chu agalham than ahitai. Athutheng simdoh Pathen in eimalsompeh u hen lang. Hiche la hin Hezekiah hi leng ahin. Leng ahin hiche lekhathot ijo ahin sim u. Chang 10 a pat chang 13 a. Koi koi lengte gal a ajoh a, a Pathen uvin jong ichan geiya apanpi joulou, ahuhdoh joulou hi a. Nang jong na Pathen in napanpi jou ponte, hiche kei khut a konin nahuhdoh jou ponte tia lekhathot amu chu. Hezekiah hin amu mu in, koi bang ham khat, ei tabang ham khat kihi hen lang hile, lekha chu imu mu a chu, i sepaite ijat ham kisimto intin. Ahilouleh, iti gal kabol ding ham tin, kigong intin. Ahilouleh, hiche hi, amasa a chamna kana sem banga chu, tukum, tu chunga jong iti chamna kasem kit ham. Ipi kapeh le, Assyria lengpa hi kalungthai a, kei chunga, kamite chunga gal ahin bol ding, katuh thang, tang thei ding ham tia, lunggel kinei maithei ahi. Ahivangin bung 14 a kimu chun ipi asei em tile, Hezekiah in hiche lekha amu mu chun Pathen houin a ache in, Pathen houin maicham sunga apha lhan ahi. Hiche laiya agapha lha, ahin choi go keu hilou. Hiche laiya ala a asim a aman ahetna alungkhampi pon. Alungkhamna ho jouse, achunga thilse hung lhung ding min, Assyria lengpan hichan geiya totnopna anei ho jouse chu ahin choi chun Pathen angsunga ahin bulut in ahi. Tuni hin an ngol a taona ihung nauva, an ngol a kiseh gima Pathen kom ihin bel nauva, nang le kei in ipi ti ihin polut ham? Na lunggimna, na lungkhamna, i nam lunggimna, i nam gentheina, i nam a dinga i ponna ho chu eihon i kipoh nalai u ham? Ahilouleh na insung thil na pohlalna, nangma personal a na pohlalna ho chu, na pohkeh ho chu nang na kipohlal nalai ham? La hin Hezekiah lengpa, ama a kona iti respond kabol ding ham, iti gal kasat ding ham, iti hi, hiche hi kakimaitopi ding ham tin, alunggimna ho chu ama a imu pon. Hiche ho jouse chu Pathen angsunga ahin polut in, Pathen angsunga asep lhan. Tunin nang le kei in, Pathen in i taona eisanpeh teitei hen lang, Pathen in ka taona hi eingah jahpeh teitei hen tile, i lungthim keh pumpum a hi Pathen kom i bel u angai ji ti hi amasapen a i seidoh nom un. Ijoi sei bang uvin, phat tamtah vei hi itao jiuvin. Adeh in, nilhah i imut kon, i imut so tuntun a itaona ham ahilouleh, ilunglut behseh louva itaona ham chu, ijoi sei u. Chapang neo khat ahung a, henu, hepa, he u, chuchu neibolpeh u, chuchu neichohpeh u tia, eidalhah mang kei tabang uva taona iman nau jong atam ji. Hitia taona iman nau chu, eihon bon, hiche chapang ho, ahilouleh, eihon bon chapang ho thusei nasa ikoi lou uva ahileh, Pathen in, eihon hitia Pathen neidamsah u, ahilouleh, phatthei neiboh, neipuihoina kakipah e tia, ilung, ikam uva isei uva, ilungthim uva isei tahtah lou ho chu, Pathen in ichan geiyin serious in eilahpeh diu ahi. Ikam a tao ding ahi jeh chun itao jiuvin, ilungthim uva konin pohnatna ahilouleh ngaikhohna neitah in itao lou nau kom aum jin. Tunin Hezekiah in hiche apohgih ho jouse chu ahin choiyin Pathen angsunga ahin sep ahi. Tunin nang le kei jong Pathen angsunga an ngol a kiseh gim a taona ding, tao dinga hing uva nikhat ho jong ichai tauvin, ipohgih ho hi ichan a Pathen koma lungthim keh puma Pathen ibel u ham ti nang le kei jong ihesoh kei jin. Pathen lunglhaina chan gei ding, Pathen lungthim tongkha chan gei a chu lungthim keh ihiu hinam ti hi kikhol u hite. Pathen lungthim, Pathen in eihin lainatpi chan gei ding uva chu lungthim keh leuva Pathen kom ibel diuvin ikitem nom uvin, tuni hi ani ni chan ahin, amasapen devotion ahi nalai in, phat sao jo um nalai in hijeh hin. Phat aban ihin man be na diuvin, Pathen lungthim tongkha leuva tao dinga, Pathen lungthim tongkha leuva thum dingin, lungthim keh leuvin, eima chang ngaichat hi ham ahilouleh, nam sunga dinga ngaichat hi ham, itaona point hung kisei hi ham, lungthim keh leuvin Pathen koma bel hite ti chu amasapen in kitilkhou nom uvin. Ani chan a chun, Pathen lungthim tongkha leuva itaona diuva ngaichat ani chan a chu ipi ham tileh, Pathen in itaonau asan teitei na dinga ama lunggil tah a ibel diu hi angai jin. Hiche na dinga hin bung 15, chang 15 le 16 chu hin simdoh kit ning kati. Hichea hin Hezekiah chu Pakai angsunga taovin aseitai, Vo Pakai Israel Pathen, cherub teni chunga laltouna toupa, vannoi leiset lenggam hijatpi dinga Pathen kiti chu nangma changseh bou nahi. Nangin van le leiset nasem ahi. Vo Pakai, na nakhang hin don lang, ko hin ngaijin. O Pakai, namit teni hasah in lang, hin ve temin. Chutengle, hingjing Pathen totthangna dinga Sennacherib thusei ho hi ahin thuthot chengse hi ve temin. Pathen in thuphatthei eibohpi kit u hen lang. Mihem in lunggil tah a taona inei tengle, mihem in ilungthim a pohnatna sangtah, ngaichatna sangtah inei tengle, mihem khat koma thil khat ithum kit jongle, neipeh o ti maimai in ilung u alhai pon. Ingaichatnau asan dungjuiyin, ithumnau expression jong chu asang in. Ingaichat mongmong khat, ideichat mongmong khat, angaikhoh mongmong, apoimo mongmong khat chu mihem koma ithum teng jongle, henu hepa neipeh o, neibolpeh o tin jong isei maimai pouvin. Eibolpeh thei teitei na diu, einoppeh thei teitei na diuva chu ipi ham, a condition jong isei uvin, angaikhoh dan jong asei, aboi dan jong isei jiuvin. Inei lou u, eibolpeh lou uva le ichan geiya boi ding ham ti isei jiuvin. Hima bang chu, mihem in jong Pathen a kona ngaichatna khohtah inei a, lunggimna, gentheina inei mongmong tengle Pathen in eiho dinga hi Pathen chu mitcho ahipon, ana ngong ahipon, hijongle mu hen lang ja jongle hiche ajahpa maimai jong chu ilunggim ji pouvin. Pathen namit hasah in lang neimu teitei jin. Mihon hichan geiya eibol gentheina, kachunga thudih louna eikibol, neimupeh in lang neihetpeh teitei, nakol hin sungin lang neijahpeh teitei ti mihem in Pathen koma itaonau ahi jiu. Ahivangin hiche tobang taona chu dinmun, itobang dinmun a idin u ham? Pathen in kataona eijahpeh teitei hen, Pathen ka Kataona a konin Pathen hi umthim theilouva kahat e, kataona eisanpeh tapase, kapan e ti tou, iti lou uva hi, hitobang pohnatna chu inei ji bou. Ipohnatnau, ingaichatnau asan lai chan in Pathen in eimupeh u henlang, eihetpeh u hijongle, mihem in, Pathen in iga tao maimai a chun akilunglhai ji pon. Igentheina, ingaichatna asan dungjuiyin, Pathen chu ikoma hung tave henlang, mihem khat le khat ikihoulim to a, khat le khat ikilungmon to bang hin, kilungmon to henlang Pathen in jong ithusei ho hi apehpeh in eijahpi henlang, eijahpi ho sese chu, o hiti hi chu, khati hi chu, kangaipeh tah chu, kanoppeh tah chu, lungmong tang, hiche tah hih tang, chi in lungmong in, hiche kabolpeh ding, hiche ding ahi, khati ding ahi tin eiseipeh le ti hi mihem in ingaichat pen tah u ahi jin. Hiche dinmun a chu idin khah tah diu ham, idin khah lou diu ham, kahepon mihem hi. Ajeh chu stage chom chom um ahi. Hichan geiya chu ngaikhohna, Pathen in kataona hi eingaipeh teitei hen tia tao tengle, ipanpina ingeh tengle, Pathen koma neimupeh teitei, neijahpeh teitei ti chu Pathen koma thumna ahi jin. Hiche laiya jong hin Hezekiah hin ama a kona, amite, agalmite khut a kona ahuhdohna ding chu tha aneilou ahi. Hijeh hin apanpi thei pen, abel thei pen chu ka Pathen bou ahi tia. Kachung uva thil hung lhung ding ho hin nahesoh kei. Ichan geiya Sennacherib in kachunga thilse agon ham ti nahesoh kei, namusoh kei, hijeh chun he nasa mu nasa hijongle, namit hin hah inlang kachung uva thilsoh ding hi vechen in, muchen teitei chun. Nakol hin sung inlang, hin ngai inlang, kaganna u hi neijahpeh teitei uvin tin Hezekiah taona ahi. Tunin nang le kei jong, hilaiya ikisei gin dinga ihung nahi. Inam dinga itaonau ipi ham? Neijahpeh teitei uvin tia hi itao u hinam? Inam sung u kibolna ihesoh kei uvin, kum khat val set ihin tho tauvin. Ichan geiya eikibol genthei u ham ti ihesoh kei uvin. Eiho hilai muna um, Manipur a um chate cheng hipon, Burma hihin, Bangladesh hihin. Inam pumpi u igentheinau hi thakhat tah in gentheina ithoh soh kei. Koimacha, koimacha kihu thei louvin i um in. Mihem eipanpi diu jong inei pouvin. Ichung thu sei dinga mihem inei pouvin. Tunia hi Pathen tailou nang le kei in bel ding inei pouvin. Tunia hi Pathen tailou inam pumpi hin bel ding inei pouvin. Hiche lai jenga jong hin Pathen koma lungkeh ahilouleh giltah, lunggil tah tao theilouva mi tamtah i um nalai uve. Ajeh chu mihem in leiset a igenthei behsehna, ilungkhamna asan val tengle Pathen koma Abba, Hepa tia gakoudoh ding tha kineilou ahi. Pathen neipanpi in, mihem in eima thahat a kajo jou lou ding ti jong akihe jin a. Eima thahat a kajo ding, kal khat kason be thei tapoi, kal khat gache be na ding jong tha kanei tapoi ti kihe mama jin. Eima mihem hina ima bol thei kanei tapoi ti jong kihe mama jin. Ahivangin, itha achol behsehna, ilung achol behseh in, Pathen neipanpi tia gache a, ikhut galhan ding jong hahsa mama ahi jeh in. Tunin isopi ho tamtah jong itobang gentheina thoh vangin, hilai mun hin bel theilouva tamtah um intin. Ahilouleh gentheina, asopi ngai chengin dalhah nau nei le gou tamtah, hitia amansah nau chunga hin, ijat ham khat, phatna lam, Pathen lam bel sanga, lungthim gihval, lengvaival jeh a, hinkho ase lama mano jong tamtah um ding ahi. Hiche ho jong hi Pathen henga itao khop diuvin deisah ahi. Ajeh hin, tuni hin, nang le kei in ipi dinga tao dinga nahung kigot ham? Nampi dinga taona kigon jeh in, nampi dinga ihung kigot nau jong khat hin tin. Hiche chungchona nang le kei in changval a ihung kigot nau jong um in. Hiche ho jouse, tao dinga ihung kigot nau jouse chunga lungthim keh leuva, Pathen in kataona eingaipeh teitei hen, eisanpeh teitei hen, tia hi itao u hinam? Tuni chan geiya ihin taonau chunga hin, Pathen lungthim ichan geiyin natong kha ding ham? Pathen nataona a kona Pathen ichan geiya suboi a um ta ding ham ti chu ga kigel u hitin. Kisuboi hih lai inte Pathen, alungthim jong kitongkha hih lai inte tia igel le, Pathen suboi a, Pathen lungmong a eiho tao jeh a inam pumpi uva dinga Pathen lungmong a aumlouna ding chan geiya tao u hite ti chu ikitilkhou nom uvin. Athumna in, Pathen lungthim tongkha itaona diuvin, a point thumna isei nom u chu ipi ham itile, Pathen in aloupina ihinkhon dohna dia taona. Pathen in igentheinau chunga kona ama loupina ahinkhon dohna dia taona. Hiche chang 17 a pat 19 chan hi ihin simdoh kit inge kati. Chang 17. Vo Pakai, tahbeh nongin Assyria lengten namtin vaipi hi asuhgang uva, agam jouseu jong anehchai chu ahitai. Chujongle abudoi, apadoi chengseu jong meija ahalvang bipsuh kei chu ahitan ahi. Ijeh inem itile, hiche ho doi bou ahiuvin Pathen ahipouve. Mihem khutsoh thing le songa kisem jeng ahin, hiche jeh a chu hitobang Pathen lim semthu doi ho hi kisugamsuh ahitauve. Chuti ahijeh chun, tun Vo Pakai ka Pathen u, nahenga katao ahije. Hiche Assyria lengpa khut a kon hin keiho neihuhdoh teitei un. Chuti henlang hile leiset lenggam jouse hin, O Pakai, nangma sehseh bou Pathen nahi ti ahedoh thei diu ahi, ati. Athutheng simdoh Pathen in eimalsom hen lang. Hezekiah in ataona chu, Pathen, hiche Assyria lengpan gam ijat hi alah a, a Pathen ijat asuhset tam. A Pathen ho chunga jong ichan geiya gal lalna um hitam. Hiche hi nahesoh kei in, namusoh kei chu. Hijongle, hiche ho chu mihem semtu Pathen bou ahi ati, asei lou. Tunin jong eihon ithoh ho hi, ihouin u ijat kihal hitai a, ichung uva ijatna, hamsetna, melmaten ichan geiya eibolsetnau ichan ham ti ihesoh kei u. Hiche ho jouse hi Pathen in amu lou ding, avet lou ding, ahet lou ding ahipoi. Hiche lai a hin Hezekiah in ataona chu, hiche ho jouse chunga hin nangman naloupina hin phong in ti chu itaonau ahi. Tunin eihon itaona pen toh chu ipi ham itile, Pathen, kathohnau hiche hi ahin, SA neipeuvin, kilungkhatna neipeuvin ti hi itaonau. Ahile, kilungkhatna ding le SA a dinga iha tao pen diu katahsan. Kilungkhatna dinga hin ikilungkhat thei u dinga, kilungkhatna dinga itaonau hi ichan geiya Pathen in itaonau asan hitam. Kilungkhatna ding itao, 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 itao jing uvin, ahivang ikilungkhat thei poi. Kilungkhatna dinga itao uva, hiche laiya hung ho jong hi kikeh hen lang, ikilungkhat lou maithei. Din khat a idin khom ngai lou maithei. SA din itao uvin, SA la athip cheh, athip cheh, athip cheh jeng in. Pathen in eiho taona ipi lampi a eisanpeh u hitam. Eisanpeh pouve ti ding la, eisanpeh nau galmite khut a konin tamtah vei eihuhdoh uvin, eivenpeh uvin. Ineh diu, ichah diu ho jong eipe ningset uvin. Ahile iti dan a kilungkhatna dinga itao u toh, SA a dinga itao u, tuni chan geiya donbutna umlou lai ham. Ahung tao ho themmo jeh ham ahilou, itaona hung jou lou lai ham ti ihepoi. Pathen in nikho khat tengle itaona ho eisanpeh uvin tin, nikho khat tengle ithum ho hi eibulhit peh uvinte ti hi eiho jouse ikinepnau hi ti katahsan. Hiche pumpuma chu lungneo louva, lunglhadai louhel a, an ngol a, kiseh gim a, atao thei chan hita hi itao jing u ahi. Pathen in iti lampi a hiche a kona hi aloupina hin phondoh ding ham ti hi ihepoi. Pathen in jong adei pen tah chu ipi ham itile, amite, achate lungkhat a achenkhom ding ahi. Ahile tun nang le kei lungkhat a chenkhom ding inop hinam? Kilungkhat a idinkhom diu, pumkhat a idinkhom diu va itao jing u. Kilungkhatna dinga hin inop u hinam? Ajeh chu, kilungkhat ding iti tengle, khat thusei seh seh chu che ding, kei thusei seh seh hi adih le apha chepi ding ahipoi. Ikinungkhat na diuva chu, kei a idea jong ka share ding, i idea u jouse i share khom ding leu. Hichea kona, idam theina pen, iphat theina pen, kilungkhat tah a idin khom na ti pen chu ipi ham ti chu. Chea kona chu isei lhah ding ahi. Tun, Kuki, Zo, Thadou tin ikikhen taltal uvin. Khat in khat sei bou, kei a bou apha pen, kei a bou apha pen, kei a bou. Khat chu khat noiya galut ding himhim kinom lou. Hiche dinmun a hi kilungkhatna inei mong mong diu hinam? Kilungkhatna inei na diuva jong hin Pathen in hichea dinga itaonau asan theina ding. Khat in khat ahet them a, Kuki hon jong Zo, Zo chaten jong Kuki chate, Thadou, pumkhat ihi pau hi amit chang cheh in, amimal cheh in, ipom khom uva, isan thei uva, ikihetto thei ding leu, acham louva chu kipumkhatna hung sohdoh, hung pengdoh ding. Ati louva le, keiho mong mong, keiho mong mong, Kuki hon jong keiho mong mong, tute mong mong, keiho mong mong iti lai chanseuva chu, keiho a iti lai chanseuva chu, kilungkhatna idin lou diu. Pathen in hiche alungthim tongkha leuva itaona diuva hi, aloupina ahinphona dinga jong hiche kilungkhatna le SA imuna diuva hi Pathen in iti aloupina ahinphon ham? Hiche teni a jong hi, aman aloupina, hiche a kona aloupina hi nasatah a kiphon uva, namtin vaipin Kukite Pathen hi Pathen mong mong ahi ti hi ahetdoh theina dinga itao diu ahi. Tunin, gal hin dounau jong sot tah ahitan, itaona ho jong hi ivetna hile khatvei kom kom le ivetna igel a hile, Pathen in eisanpi lou ham, eijahpi lou ham itinau kom jong tamtah um ding ahi. Ilunglhah dainau kom jong tamtah um ding ahi. Hijongle, Pathen in itaona ho hi donlouvin akoipon, aphatna ho sim jing u hitin, eiho deidan bangtah a Pathen in itaonau asan ding idei uva ahile Pathen in itaonau asan lou hijeng ding ahi. Ajeh chu, eihon Pathen in kataonau hi ti hin eisanpeh un lang, hiche phat le chun SA eipeh un, hiti hin kipumkhatna eipe leu, ti hi igel uva itaonau hi ahile Pathen in itaonau asan lou ding ahi. Ajeh chu eiho dei banga Pathen in itaonau asan ding ahipon. Aman ama dei banga ama lunglhaina lamtah a itaonau asan ding ahi. Hijeh chun itaona ho uva hi Pathen in hiti chan ihin taonauva, hoilai a chu itaona ho hi lolhing lou lai hija, itaonau ipi ho chu Pathen in eilolhinpi u ham ti hoitah a ikhen theng uva. Ikhen theng nau chunga chu hiche eisanpeh lou lai ho ahi. Ichan geiya Pathen kom ibel uva, ichan geiya Pathen in itaonauva kona ama suboi thei, ama disturb thei a, ama lungthim tongkha thei a hi taona iman diu ham ti hi athah tah in gel kit u hite. Ngaichat jat chom chom, deichat jat chom chom jong inei diu ahin. Tunin nahung kigotna ipi ham? Hiche lai an ngol taona, ni thum an ngol taona kiti a dinga nahung kigotna chu ipi ham? Ilhadai kom, ilhasam kom um inte. Hijongle, hiche a dinga nahung kigot gotna nalunggel chu ipi ham? Ipi pentah a dinga katao ding tia nahung kigel ham? Hiche natao dinga nahung kigelna chu Pathen in eimolsopi hijongle khoh poi tia nagel lhah jeng ham ahiloule, hiche tunia, tu chunga hiche lai muna tao dinga kahung kigot hi Pathen in eimolsopi teitei na dinga pan kala ding hita, tao dinga nahung kigot ham? Pathen in eimolsopi lou jongle khoh poi, an ngol taona hijeh a kache ding ahi tia ikigel lou le vang chun itaonau jong chu gaso lou maithei ahi. Pathen kahipon iti asan ding ham kahepoi. Hijongle, tu chunga hi an ngol a taona a kachena hi, kisehgim tah a kachena hi, hiche hi lamkai hon agon chunga hiche hi kataona dinga kakigon hi. Hiche a dinga hi kache ahin Pathen in eisanpeh teitei na dinga Pathen toh kakibon angai jeh, Pathen koma kathup angai jeh tia igel uva ipan uva le Pathen in notthap in eikoipeh pouvin tin. Matthew bung 15, Canaan numeinu taona chu Pakai Jesu koma ajah jeh in, Pakai Jesu Tyre le Sidon gam ajon in ache ti ajah jeh in, Canaan numeinun akipat in Pathen koma Jesu koma ache in, gal a kon in, kachanu thilha vom in adammo in, damsah teitei in tin ataovin. Ichan geiya kigamlhat lhon ham ti jong ahepon. Aman angaichat chu Jesu kom lhut teitei ding ti deisahna jal in, akom alhun jou lou vang, ka o beh hi Jesu kom alhung hen lang, Jesun kangaichat hi akol a lhung teitei hen ti ngaichat jal in, gamlhapi tah a kon in gal in ahin sang. Angaichat chu Pakai Jesu kom alhut thotho. Pakai Jesu kom alhut thotho. Tunin nang le kei in kom pettah, hoilai mun hijongle Pathen kom ibel thei. Idinmun ipi ham, ingaichat ipi ham, Pakai Jesu kom lhut teitei na ding, Pathen koma alhut teitei, ijahsah teitei na ding uva chu lungthim keh puma Pathen ibel u hinam? Ahilouleh Pathen in kataona eisanpeh teitei hen tia lunggil tah a Pathen kom ibel u hinam ti hi gel u hitin. Pathen in, Pakai Jesun hiche thu ajan, kamchang khat chan jong adonbut pon, thipbeh in aumin. Aseijuiten, hiche numeinu hi solmang in, ichena jouse uva inung u ajuijin, mipi jouse asuboi, solmang tan tin Pakai Jesu koma asei uvin. Pakai Jesun ahin donbut kit in, kamite a dinga eikisol hi bouve, Gentile ho din, Gentile hon chanvo aneipoi. Hiche ho amaho dinga hung kahipoi tin ana donbut kit in. Opa ngailou tah in ana donbut kit in. Hiche jouva jong chun, uicha toh tekah louvin, ana kitekah louvin hiche Canaan numeinu hi. Tunin jong Pathen kom ibel nauva hin, ideichat ingaichat ho ilhut nau, Pathen in apehpeh na eisanpeh lou u jong tamtah um ding ahi. Hiche na hin, miten ahilouleh Meitei hon jong atao tao uva imacha phachom poi ti diu ham ahilouleh, mihon jong tao tao uva imacha phachom lou tia seisetna ahilouleh, notthama ium nau tamtah jong um ding ahi. Hijongle Pathen in lungneng tah a ama tahsan tah a tao dinga eidei ahi. Hichea Canaan numeinu tahsan na le dan chu, uicha toh kitekah louva, aman pedoh lou hela Pakai koma achanu damna dinga thum thum jing lai chun Pathen in ataona asanpeh in achanu adamsah, Pathen loupi hen lang. Tunin jong nang le kei jin itaonau hi apehpeh in Pathen in eisanpeh jongleu, Pathen in nikho khat teng eisanpeh ding. Ahivangin ikigotnau, itaonau hi, ihinkho mandan u hi, Pathen in asan ding le asan lou ding nasatah in pan ala in. Itahsan nau hat le hat lou, itaonau ichan geiya Pathen ingaisah u ham ti in apoi in. Pathen koma tao maimai hi ahi joh a, chapang hon nehthei eichoh poi, thi eibolpeh o tia eidalhah mang kei uva idon lou u banga chu, Pathen koma tao ding hi mana ihung maimai uva, ihung tao maimai uva le Pathen in vang eingaisahpeh pon, eigelkhohpeh pon. Hezekiah banga Pathen kom lungthim keh puma ibol uva, chutah le Pathen in kataona eingaipeh hen lang, eijahpeh teitei hen tia lunggil tah a Pathen kom ibel uva le Pathen in itaonau eisanpeh diu, nikho khat teng le Pathen loupi le in diu. Pathen in kataona sangpoi tin lungneo pou hitin, eihon jong tuni chana itobang hinkho iman uva, itobanga Pathen kom ibel uva, ilungthim u ichana ipeh uva, ihinnau ichana Pathen kom ipeh u ham, ibel u ham ti kikhol u hitin. Bung 19 chang 32 apat chang 37 chun khatvei kahin simdoh nomin. Bung 19 chang 32 apat chang 37. Chang 32. Hiche jeh chun Assyria lengpa chungchang thudol Pakai chun hitin aseije. Ama chu hiche khopia hung lut lou hel ding, thalchang khat jengcha jong ahin kap lut lou ding, ongpho kichoiya khopi maija jong hung ding lou ding, khopi umna dinga kalsang jong akai lou hel ding ahi. Ahung galkonna lampia chu kinungle kit ding ahin, hiche khopi sunga hi hung lut lou hel ding ahi, tin Pakai chun aseije. Ijeh inem itile hiche khopi hi kahuh a kahuhhing teitei ding ahi. Kei le kei kakikhohsah jeh a, kalhachapa David khohsah jeh a hitia hi kabol ding ahi, ati. Hiche jan khanglai chun Pakai vantil akonin Assyria mite ngahmuna sepai 185,000 agathat tai. Ajing jingkah a miho akithouva avet uva ahile, vetan, ngahmun chu mithi long jeng adimset in ahi. Chujouvin Assyria lengpan Sennacherib chu Assyria lengpa Sennacherib chu akipatdoh in, a-in lama achen, Nineveh khopia acheng tai. Hikoma chun Sennacherib hin apathen lim semthu doiho, Nisroch le Adrammelech toh, chule Sarezer kiti chu ahoupet tah chun achapan ama chu chemjamin asatdih uvin ahi. Athutheng simdoh Pathen loupina chang hen lang. Hichan geiya kiletsah hamhoi thobolpa chu Pathen in achungchang ahin tan. Achungchang ahin tan in hiche lai asei chu ipi ham tile, ijeh inem tile keiman hiche khopi hi kahuh a, kahuhhing teitei ding ahi, kei le kei kakikhohsah jeh le kalhachapa David kakhohsah jeh a hitia hi kabol ding ahi ati. Pathen in kei le kei kakikhohsah jeh a kahuhhing ding ahi. Tunia jong itobang gentheina thoh utin, itobang ngaichat nei jongleu hen, Pathen koma ibel uva ahile Pathen in eiho gal, eiho khel a eihin satbeh ding leu, ama chamtah a hung kikhohsah a, kakikhohsah hiche hi kahuhdoh teitei ding, kapanpi teitei ding, gal kasatpi teitei ding ti le, eiho sanga Pathen in gal eihin satpi ding leu, gal jona inei diu ahi. Hezekiah jong hichan geiya gentheina atoh lai Pathen koma bel in Pathen in gal jona ape in, Pathen in gal asatpi. Tunin nang le kei jong ipi ham igentheina, ipi ham itaona jong, inam gentheinau, inam thohhahsatna, inam galnoina ho Pathen koma bel jing utin, Pathen in keima tah a kahung kikhohsah a gal hi kasat ding ahi. Keima tah in hiche Kuki chate hi aumna jouseuva kahuhhing ding, kapanpi ding ahi, gal kasat ding ahi tia pan ahin lah theina dingin Pathen koma bel jing u hitin. Pathen in kei le kalhachapa David ati ma banga, kei le kalhacha hilaiya an ngol a tao ho jal a hi kamite kahuhhing ahi ti theina ding jong eihon jong hinkho mang hitin pan la u hite ti chu kiseidoh nom uvin. Pathen lungthim tongkha a taona ina man jing ho jouse jong geldoh u hitin, tu chunga an ngol a lengvai tah le genthei a kisunem a Pathen kom ihin belnau hi, tu chunga jong hin hichan geiya Pathen eiho taona jal a kona Pathen um thim lou hel a, itaonau eingaipeh teilou, eisanpeh teilou a, eijahpeh teiteina dingin Pathen lungthim keh pumin bel u hitin, Pathen lunggil tah in Pathen in itaonau jouse asan teiteina ding Pathen kom bel u hitin, Pathen loupina imu diu ahi ti chu haimil pou hitin, lungneo louvin pang jing u hite ti chu tuni a hung kikhom ho jouse kitilkhouna umnau hihen lang Pathen in